Hi Satan dohnak kong ka rel tikah ka mitthlam a cuangmi tahchunhnak cu khuatelei i nungak a lengmi tlangval le nungak note ka mitthlam ah ka cuanter hna i nungak kum 14 kum 15 cu ai uah saling te tlangval cu a zoh pah nain tlangval chawnh awk i har ngaingai mi kum 14 kum 15 nungak te ka ṭhutter i cu ai saihchiah bakmi nungak pawng ah cun tlangval a ha zong ai ṭawl bal lomi sam thorpi kha ra i ai uah taktakmi nungak nu kha a naih deuhdeuh a naih deuhdeuh i a kawng a hei koih sual i nungak nu nih kham a bengh ciammam i makha bak kha ka mitthlam ah a cuangmi a si. Nungak nu nih tlangval pa thlar tiah tlangval pa cu a zaam tuk ning ah le a ṭih ning hi khuaruahhar ka si. Cu bantukin Diabol nih tukforhnak i a kan lem le a kan tukforh tikah hin fakpin kan rak doh ve a si siah cun teinak nun na ngei ko lai. Cu si lo i tukforh thanuam te na sin na nem deuhdeuh, na aw a nem deuhdeuh, na aw a nem deuhdeuh ahcun nai hngalh lo kar ah na tlu colh ko lai. Nungak tlangval hna, tlangval nih maw patung nih maw an in cawh deh zongah hin vai i chit tuk duh hlah. Na keng te phok tein in beng i ah ziah nizan ti ni kha dara kum nga kum ruk kan rak cawi lengmang na sia tu cu na nungak ko na ta cawr te hna he men tung lo eh an in ti ah khan khi capo awk tha khin um duh tuk hlah. Ma khan he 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 na ti ahcun an neih dang he he na ti ahcun a hnu cun an ku a na men lo an ti e tiah e e tiah na hei ti ba bu khan amah lei ah khan na va kal e tiah na ka khan e na ti amah lei na kal ahcun ka kha cu 1 2 3 ah nan pahnih in cheng palang ah nan tla lai. Cucaah tukforhnak kan ton tikah hin a fat te lio ah i ralrin taktak hi a biapi meisei mi si. Teinak nun kan ngeih khawhnak hnga ding ca Diabol nih a lam kip in a kan hlen ah hin fak pin tho tiah nungak no te nih tlangval thorpi a pawng ah rat i a zoh i zei rel lo nawn in a vun tuai hnik i tho tiah bengh bantukin Diabol nih a kan tukforh hnik ah hin rak doh ve ding hi a biapi taktak ti hi teinak nun kan hmuh khawhnak hnga ding caah a pathumnak ah hin chim ka duhmi a si.